Wala, Ano na naman? masalod man agaw. Dahil pa nga napapanood na, hiling mo na napanood na. Mapanuan? Kaluho? Sorry. Kuya Kol, buda si Kuya Bot. Pag nagdangadang, gabos na sisibot. Napapaulot, tawa ang murusot. Kay Kuya Kol, buda kay Kuya Bot. Hatod ninda, kaugmahan sa gabos. Duwang vlogger na tuod sa pagtios. Mga mabuot kaya estado kang gabos. Sagtatabang sa tios. Si Kuya Kol, buda si Kuya Bot. Simpleng vlogger na may marhay na buot. Makaulok ang mga content ninda. Pampagod vibes, pampahaling problema. Kaya kung ako sa imo mag-follow ka na, mamundong buhay mo tulos ang napaugma. Kay Kuya Kol, Kuya Bot na kita, ayos talaga. Ipapiling program para sa kaakian. Nananaong bagas dawa, diit makatabang. Halik sa sponsor na gusto man makatabang. Mga followers na kung minsan may siburaman. Dakulang tapang lalo sa kaakian. Kaya si Kuya Kol, si Kuya Bot the best iyan. Vlogger na ang maut magkatabang, asing magpaugma. Noy! Natatanay ka nag-eskwila ko niyan. Pipag-eskwila ta ka, natatanay ka nag-eskwila. Nahiling mo ng Domingo ngunyan? Nag-eskwela? Sorry tabi no, Noy. Dahil ko manaraw. Si Kula, buda si Kuya Bot. Ang idol kang gabos dawa sa inmo ihapot. Kaya magpalo na, like and share gabos kita. Ayos talaga ang tandem kaining duwa. Si Kuya Kol, buda si Kuya Bot. Ang idol kang gabos dawa sa inmo ihapot. Kay Kuya Kol, buda kay Kuya Bot. Bawal ang murusot. Si Kula, buda bagas si Bot. Ang idol kang gabos dawa sa inmo ihapot. Kaya magpalo na, like and share gabos kita. Kuya Kol, imbot kita. Neutral pa sa nao. 1.5 lang rabas. Grabe man pa dan paros mo. 200,000 kaya palang digakot. Burbot lahi daw ano. Kuya Kol, buda si Kuya Bot. Pag nagdang